nta kintu kiryoshe nko gusozera neza igikorwa wahawe n'Imana canke wahawe n'umuntu akurongoye. Erega byose bigaruka hahandi ni ku Mana, kubera nta n'umuntu ashobora kukwibuka ngo aguha akazi Imana itakwibutse, nibikunda. Rero igikorwa wahawe n'Imana biraryoshe cyane ugisozereye neza, biraryoshe n'ugusubiriye aranezerwa, araronka icyo avuga, araronka ahera. Si ivyo gusa, abantu bazoguma bibuka wa muntu yaraturongoye, wa muntu yari imbere yacu, byagenze neza. Biraryoshe gusozera neza, ariko usozereye nabi namwe muravyumva n'ibitetegwe gusa. Imana idufashe. Umwanditsi w'igitabo cy'umusiguzi Salomo niwe yanditse mu gice c'indwi umurongo w'8 aravuga ngo iherezo ry'ikintu riraruta itanguriro ryacu. Iherezo ry'ikintu riraruta itanguriro ryacu. Kuba waratanguye ni kimwe, ariko twebwe tureretse isozera. Umuntu wese akurabira ku iherezo. Abantu barashobora gutangura neza ariko bagasozera nabi. Rero kuba waratanguye ni kimwe, nigana kugira uzosozere neza. Kuba waratanguye kuririmba nigana uzobirangize neza. Kuba waratanguye gusenga nigana uzobisozere neza. Kuba waratanguye uri umushikiranganji, uri mustanteri, uri buramatari, uri kinakiriya, kuba waratanguye ni kimwe. Tunigane umuntu wese mu kibanza ciwe agwana intambara nziza azosozera amahoro. Hamwe azohava avuga ati niwigira amahoro. Ndibuka umudamu umwe nabonye yasozereye ahantu yakorera, hanyuma asozereye bamuhaye ibikorwa handi hantu, abo yahora arongoye baramuterura, baramukorera mu kirere, baramuzungurusha, bamushimira ukuntu yabarongoye neza. Ico gicapo cyaranezereye cyane ku buryo kitava muri jewe. Yahatanguye bigoye, yahagiye bigoye, bitameze neza, ariko aragwana intambara muri ako kazi, aza gusozera ibintu byaragiye ku rutonde, n'abakozi bari ku rutonde, ku buryo yasozereye bamuterura. Ibaza burongoye baguterura bakuzungurukana ikibuga cyose uri mu kirere. Mbega ivyo ninde bitonezera? Aho rero abakozi barinze banezerwa, Imana yo iba yanezerewe cyane kandi ntireka kukugirira neza. Nimuze twese duharanire kuzorangiza neza, naho bisaba ikiguzi. Muze mwese duharanire kuzosozera neza. Mu yandi majambo, tugwane pour une bonne cause, tugwanire ineza, tugwanire iciza. Haleluya. Niho tuzohabwa iki gitsibo. Pawulo yari karavuga igitsibo kidashira niho tuzogihabwa nitwigumya tukagwana intambara nziza.